Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass n ssebt 9 nuvember 2024, bac ad d-nawi ɣef temlilit i yessulin akka tura deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, gar terbaɛt n la JSK akked l'USMA, ulac ar ulac, d yiwet n temlilit, ad d-nini, ur tfaz ara mliḥ. D timlilit am temliliyin akk i d-yettilin i tamiwin yemxalafen n tmurt. D acu kan, ad d-nefk quelques points akkagi i nwala nekni. Tamezwarut, nwala belli Ben Chixa, asleɣmay n la JSK, ibeddel di terbaɛt i d-irebḥen di Biskra, amer d lebɣi ad tt-yeǧǧ akken complète, ibeddel kra n yimyuraren. Umbeɛd wid i d-yessekcem diɣenni, ça pose kra les remarques, d netta yettwalin ɛla kulli ḥal d tarbaɛt netta yellan responsable fell-as, mais quand même, d ayen imahat nekni akka, wid yettabaɛen ama d ineɣmasen, ama d les fans n la JSK, ttwalin kra n tlufa, imahat ur yettarra ara ddehn-is ɣur-s. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, ad régler kan, ad vérifier akkit le son, xaṭer tiswiɛin iḍerru-yaɣ-id weɣbel le son. Alamma régleɣ-t-id, wa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ, ur nettɛeṭṭil ara. Tanemmirt. Bac kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-awiɣ d acu walaɣ principalement di temlilit-akini. Walaɣ yiwen umyurar am Buɛaliya, yettazzal mkul tama, i l'attaque, i la défense, i le milieu, ixeddem lmeǧhud ameqqran. Buɛaliya, ma ixuṣ la JSK, daymen iban belli amkan-is ilaq ad t-yaɣ daymen akken iwata. Dɣa d netta, gar les actions i d-yeḍran akkit, le tir-nni yettir akkenni Buɛaliya, taggara, yeffeɣ, xas yeplonji Buṭi yellan di la JSK, yerra-t ɛla kulli ḥal. Mais c'est une action, c'est presque la seule action akkagi convenable ara nwali di temlilit-akini. D acu ara d-nini diɣenni, malheureusement, Axrib d yiwen umyurar xas meẓẓi di leɛmer, xas yettbin-d meẓẓi, meɛna diɣenni tilufa-s d lɛali-tent, yetturar mliḥ. Malheureusement, yessekcem-it-id usleɣmay Ben Chixa, yessekcem-it-id di dqiqa tis 85. C'est un peu bizarre. Ayɣer? Axaṭer surtout même imferrǧen n la JSK ḥemmlen ad t-walin yekcem-d. Malheureusement, voilà amek i d-teḍra. Nwala diɣenni Buɛaliya. Buɛaliya, ula d netta yetturar d ṣṣeḥ. Yettmobilizi la défense adverse. Ass-agi nwala snat leḥwayeǧ. Snat sseḍsayent cwiya. Tamezwarut, anfarag, donc, anfarag n wass-akini, amek akken i s-qqaren, Ɣurbal. Ɣurbal, ass-akini yefka-as un avertissement injuste. D netta i yeččan tiyita, d netta i ixeṭṭa. Ruḥ tura fhem-itt sakini, l'arbitrage dakini ɣur-neɣ. Ɣurbal ixeṭṭa avec un avertissement i Buɛaliya. Acuɣef yeprotesti, imi yetɛedda fell-as umyurar-nni, l'adversaire-ines n l'USMA, ixeṭṭa-t avec un avertissement. Deg imir nwala-t yeɛweq akk amek ara yexdem, yettagad, yugad un autre avertissement ad t-yessufeɣ. Ikukra kra, vraiment yeddestabilizi-t akken yettlaqa Ɣurbal, yeddestabilizi, amek i s-qqaren, Buɛaliya. Buɛaliya yesɛa un défaut, un défaut di les bois, yekkat abalun, yettplasi iman-is deg umekwan lɛali, mi yettraṭi. Imi ara yettiri les 18 mètres, presque les 6 mètres, ad iwet abalun, ad t-yessufeɣ sennig la barre transversale, c'est un peu bizarre. ara t-iwet s uqerruy diɣenni, ad t-issufeɣ à gauche neɣ à droite. Ilaq, les entraînements, ad t-awin ad yettconcentré mliḥ, abalun ad t-yekkat ar daxel les buts, parce que c'est des occasions à ne pas rater, malheureusement, d ayen i d-iḍerrun d Boualia, mi yiwen yenna-yi-d ilaq ad sɣezfen d asawen les buts, bac ad d-ittawi les buts, ilaq la barre transversale, ilaq ad tt-ssalin cwiya d asawen, wa tt-swesɛen diɣenni ukter bac ad d-ittawi les buts. Xas yettplasi iman-is bien, u diɣenni yetturar akken iwata, yetturar, yettdéstabilisi l'équipe adverse, vraiment, c'est quelque chose de, ilaq ad ikemmel akkagi, d acu, la concentration bac ad d-ittawi les buts, ilaq takini ad rren lwelha ɣur-s, imahat wid i t-yettderriben, qui l'entraînent, l'équipe n Ben Chixa. Ad nawi awal ɣef l'arbitre. L'arbitre, malheureusement, deg uḥric amezwaru, il était correct, complètement correct, akken t-nwala nekkni, il y a aucun problème, ama lǧiha n l'USMA, ama lǧiha n la JSK, mais la deuxième mi-temps, surtout di dqiqa tis 70 d asawen, nwala-t ixeddem kra n les erreurs, mačči di lfayda n la JSK. Nekkni ɣur-neɣ d les erreurs, am akken gar-asent akka l'avertissement ki yefki i Boualia, c'est injuste, ur ilaq ara. U diɣenni, lweqt-nni ideg teḥma la JSK bac ad d-tawi, yettsifli des coups francs, ayennat, nwala amyurar n l'USMA yeɣli, il n'est pas sur l'action du ballon, yeɣli, yeḥbes, yefka un coup franc i terbaɛt n l'USMA, alors que ulac abalun di lǧib-is, ula deg uqejjir-is, mačči ar ɣur-s i yella ubalun. Mi iwala-t yeɣli, yeɛni ur iwala ara mliḥ l'action, yessifli yeɣli, yessifli un coup franc i l'USMA. Donc, voilà d acu ara d-nini, en fin de compte, d acu ara d-nini, timlilit-akini ur tecbiḥ ara aṭas, yeqwa lɣaci, d ṣṣeḥ, yeqwa imferrǧen ama n l'USMA, ama n la JSK, rzan-d s waṭas, meɛna, akken qqaren, akken yebɣu yili lḥal, ad uɣalen ur walan ara un bon football. D acu, llant-d kra n les actions uqbel ad yebdu lmatch, ladɣa tajmilt i s-rran i Naṣer Bouic, newwi-d kra n ttṣawer ɣef wayakini, ad tent-id-nesɛeddi, anda s-rran tajmilt i Naṣer Bouic, akka d-tettwalim dakini. Naṣer Bouic, il faut pas oublier belli d yiwen umyurar i ixedmen mliḥ tarbaɛt n la JSK. Ur ẓriɣ ara, nehder-d déjà fell-as, anda vraiment yexdem ayen lɛali di la JSK. Naṣer Bouic, anda fkan-as un soulier d'or, akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi. Voilà, un soulier d'or, yefka-yas dɣa d aselway n la JSK, Mass Weld Ɛli Lhadi, umbeɛd netta, bien sûr, yerfed-it zdat les supporters, voilà, Bouic Naṣer, donc d yiwen umyurar ifazen, voilà, yestahel ɛla kulli ḥal ad as-xedmen tajmilt, imi yurar mliḥ di la JSK, yeǧǧa-d isem-is di ttarix n la JSK, de toute façon, yeǧǧa-d isem-is. Nniɣ-as kan ad d-awiɣ les statistiques-nni xedmeɣ, les statistiques ɣef leqdic i yexdem, ur ẓriɣ ara anda qqlent. Voilà, hadi hiya, malheureusement. Ur ẓriɣ ara anda qqlent, anda qqlent, anda qqlent. Ur ẓriɣ ara anda i yuɣalent les statistiques ɣef Bouic Naṣer. Voilà, lmuhim, voilà, xedmen-as tajmilt ass-akini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni ass-akini, d akken d akken, amek i s-qqaren, tella-d, yella-d un accident, malheureusement, n yiwet n terbaɛt n les supporters n la JSK, les Ultra Kabylie Boys, anda yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umferreǧ n la JSK, ad t-iṛḥem Rebbi. La JSK texdem-d message de condoléances, d wagi tettwalim akka, d akken i tettṛeḥḥem ɣef ṛṛuḥ-is, u diɣen i tɛezza tawacult n, amek i s-qqaren, de supporter akini. D ayen i d-yeḍran di tama n Rrɣaya, deg ubrid ar dakini, ar Tizi Wezzu. D tagi ttṣawar i d-newwi di les réseaux sociaux, anda netta yewweḍ leɛfu Rebbi, tlata n yimdukal-is blisin, yiwen gar-asen yeblisi mliḥ. Voilà, donc, malheureusement, ḍerrun-d les accidents, axir ad leḥḥun s leɛqel, u ad ttḥadaren iman-nsen, même les supporters mi ara ruḥen ar tama ar tayeḍ, ilaq ad ttḥadaren iman-nsen. Akka tettwalim dakini deg unnar, Ḥusin Ayt Ḥmed rran-as tajmilt, qqaren-as i win yewwḍen leɛfu Rebbi, amferreǧ akini neɣ amsebɣi akini n la JSK, les Ultra Boys, qqaren-as Raḥim Derraǧi, ad t-iṛḥem Rebbi. Ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi. Voilà. Donc, voilà. Lla diɣenni, amek i s-qqaren, diɣenni yiwet n tejmilt i Racid Mexlufi. Racid Mexlufi, ur yessinen Racid Mexlufi, di l'équipe, le FLN, tmurt n Lezzayer, asmi ffɣen ula d les joueurs, netta yella i Saint-Étienne, umbeɛd yekcem, formin-d l'équipe, le FLN, ici, ula d nutni, ikkan-d deg wayen, di le combat pour l'indépendance n tmurt-nneɣ, tamurt n Lezzayer. Donc, rran-as tajmilt i Racid Mexlufi, tettwalim akkagi. Ɛla ḥsab issan i d-yeffɣen, issan ineggura i d-yeffɣen. Donc, lǧetta-ines tewweḍ-d ɣer Lezzayer. Normalement, azekka ara yettwanḍel di tmeqbert lɛaliya di Lezzayer tamaneɣt. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad tettṛeḥmem fell-as, en même temps ad tḥeḍrem tanḍelt-ines. C'est quand même une personnalité historique yettwassen ladɣa di uqbel, s wurar-ines di Saint-Étienne, umbeɛd yessexdem tamussni-nni i s-yettwassen akkenni, bac ad tt-ifek i la révolution n tmurt n Lezzayer, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Voilà, Racid Mexlufi, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ. Ad d-fkeɣ kan tura, balak, l'équipe i d-yekkan ass-akini, la fiche technique, balak ad d-fkeɣ la fiche technique n temlilit-akini n l'USMA, anda la JSK, donc, malheureusement, la JSK ruḥent-as snat tenqiḍin à domicile, tewwi kan yiwet sur trois. L'USMA terbeḥ yiwet tenqiḍt, au lieu ad texṣer complètement, tewwi yiwet tenqiḍt, donc l'USMA i irebḥen quelque part, voilà, d ara d-nini ɣef temlilit-akini. Timliliyin nniḍen i d-yellan ass-akini, tella-d l'US Mustɣanem, donc texṣer deg unnar-is zdat n CRB, sin yiswiyen ɣer ulac, mazal ur tfuk ara temlilit, tetteddu ad tfak. Terbeḥ la JS Saoura yiwen yiswi ɣer ulac, timlilit tfuk. Lmuludya n Lezzayer texdem 0-0, nettat d l'US Biskra, donc timlilit tfuk. Ma d la JSK, akka tettwalim, donc tfuk temlilit, ulac ar ulac. D acu nniḍen, d acu nniḍen ad d-nini, bien sûr, wi d-yekkan i temlilit akkenni n la JSK, yekka-d Ḥadid, Ḥamidi, Koni, Muqeddem, Madani, Ben Zayed, Ṣar, Ɛemric, Buɛaliya, Budebbuz akked Berkan, wigi i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Wid i d-yekkan mbeɛd, yekka-d surtout Laḥmari, yekka-d, n wid ikecmen nniḍen, normalement, Raǧam, ikcem-d Axrib, Axrib surtout, i d-ikecmen di dqiqa tis 85. Donc, chamboulé tikkelt nniḍen, amek i s-qqaren, usleɣmay n la JSK, ibeddel cwiya l'équipe, d ayen imahat yeǧǧan akka tarbaɛt texṣer, texṣer snat n tneqqiḍin, mais mazal ur texṣer ara complètement, parce que tesɛa quand même snat tineqqiḍ, tewwi tineqqiḍ, mais à domicile, à domicile, am akkenni, am akkenni, am akkenni à domicile, am akken tuxṣrin i texṣer malheureusement. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nefteḥ le Viber, ttwaliɣ wid i d-ixemmen dakini, di le Top Chat, llan wid i d-iwwin awal. Saïd Saheb yenna-d: avec ce style de jeu, on va pas aller loin. Cinq défenseurs, un gardien qui a peur et un attaquant qui est livré à lui-même. Wagi Saïd Saheb, yenna-d: je pense que c'est le moment que tu prends ses bagages, l'entraîneur, il a montré ses limites. Yenna-d: le son, il est bon, il est nickel, tanemmirt-ik. Yenna-d: les changements, ils étaient en retard, l'équipe adverse, ils étaient fatigués, d ṣṣeḥ, dagi d ṣṣeḥ, yeɛni, ɛyan, ɛyan, tarbaɛt l'USMA teɛya vraiment. Ama forcin ciṭuḥ tarbaɛt la JSK, imahat ad yewxem. Yenna-d Danny Wilson: laisser Akhrib Lahlou sur le banc est un crime contre le football, c'est grave. Tout à fait d'accord. Bon, mais c'est pas un crime, hein, faut pas trop exagérer, hein. Yettwali usleɣmay, il a ses préférences, d netta yeẓran. Abdelkrim Arian yenna-d: Ben Chicha a joué pour ne pas perdre, il n'a pas pensé à jouer l'attaque. D ṣṣeḥ, d ayen i d-nḥuss diɣenni. Saïd Saheb: oui, exactement, les supporters, ils ont payé leur billet pour gagner le match. C'est pour regarder, pas pour regarder un match nul. Tout à fait d'accord. Mwafaq, je suis d'accord. Match équilibré, pas un semi-échec à Damouh, mieux que zéro point. D ṣṣeḥ, bien sûr, mieux que zéro, mais à domicile, mu terbiḥeḍ ara à domicile, d acu i d-mazal? Yenna-t-id Weld Ɛli la dernière fois, yenna-as: à domicile, ilaq ad trebḥem, ulac akellex. Ilaq ad trebḥem à domicile. Acu d akka? Yeɛna Seklawi yenna-d: azul, salam, bonsoir Dda Muḥend. Ça va bien, merci pour le partage. Finalement, Dda Muḥend, la JSK ne joue pas le titre normalement. Eh oui, ur ilaq ara neṭṭamaɛ aṭas, mkul ɣer kukra ad xeṣren. Mlaleɣ-d yiwen umferreǧ n la JSK ass-akini ṣṣbeḥ, ur bɣiɣ ara ad t-id-iniɣ uqbel temlilit. Nniɣ-as: lhar ugadeɣ ad nexṣer, xaṭer mazal l'équipe, mazal ur d-tuli ara l'équipe, ulac, ur nettkellix ara f yiman-nneɣ. Saïd Saheb: wallah, c'est à refaire cette équipe, dirigeants et joueurs et aussi les entraîneurs. Abdelkrim Ali yenna-d: si Ben Chicha pensait au résultat, il vaut mieux la paire Akhrib Berkane. Absolument, Akhrib Berkane, Boualia, Boualia, ma ara ten-id-yesdukel, c'est un mélange détonnant. On n'a pas entendu encore son discours, mais il va dire que c'est un grand match, wakini. Ad tɣareḍ deg uqerruy-iw waqila, Saɛid Saḥeb. Abdelkrim Ali, j'ai souhaité voir la paire Akhrib Berkane au dernier quart d'heure. Marzouk Selmouni yenna Nasser est le meilleur goléador du championnat algérien jusqu'à présent. Il détient le record, Nasser Bouche, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Malheureusement, deg wasmi yettaxer i la JSK, dayen ur sɣaren ara ad t-id-awin ad yemmel amek i d-yettawi le but, amek yesplasi iman-is, amek i lɛeqliya-s. Malheureusement, voilà, mi tura i t-id-fekkren, mais qqaren, il n'a jamais trop tard pour bien faire. Voilà, Abdelkrim Alian, nos condoléances au défunt. Prompt rétablissement aux blessés. Concorde City, faisons confiance au coach. Après, il faut pas le brûler. Petit à petit, il sera titulaire. Eh oui, mais puisqu'il a mliḥ, Abdelkrim Alian, sur le plan mental, c'est un enchaînement de résultats presque positifs. La JSK est toujours au podium. La JSK va mal, i d-yenna Jamal Haddadi. Yala Sklawi, normalement, c'est aujourd'hui la JSK qu'elle va montrer si elle peut vraiment jouer le championnat. Finalement, c'est non, tout ça pour ça. Voilà, d ṣṣeḥ. Belqasem Rezqi yenna-d Ben Chicha doit partir. Amrawa, le Kabyle, la JSK a bien joué. Laissez l'entraîneur travailler, il a fait un bon match. Tous les spécialistes disent que Ben Chicha est un bon entraîneur. Yala Sklawi, mes sincères condoléances aux défunts pour ses familles et ses proches. Allah yarḥmu, qu'il repose en paix. Voilà. Belqasem Rezqi yenna-d Boualia n'a pas de place à la JSK, d ṛṛay-ik. Quand même, il est un bon joueur, mais malheureusement, au finish, ur d-yettawi ara. Ur d-yettawi ara, d ayen i wen-nniɣ, ilaq ad sɣezfen les bois. Voilà. Les gens qui demandent le départ de l'entraîneur, j'aime bien qu'ils ne viennent pas au stade. Hamad Chachwa, yenna-d le changement de Khrib en retard. Pourquoi n'est pas titulaire, puisque c'est un très bon joueur? D ṣṣeḥ, d wakini i nesteqsa, d wakini, c'est la question tameqqrant i npozi. Acu ɣef Khrib, am illa 85e minute i t-id-yessekcem? C'est un peu bizarre. Voilà. Donc, voilà, d acu ara d-iniɣ nekki personnellement. Tura, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s Viber. Wi bɣan ad d-yessiwel s Viber, ad t-id-nesɛeddi, aql-aɣ dakini. S Viber, hein. Bla Viber, ce n'est pas la peine, s téléphone normal, ur zmireɣ ara ad ken-id-sɛeddiɣ. Voilà. Hadi hiya, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Ttqellibeɣ une fiche bac ad d-nesmekti kan les buts i d-yewwi akkit winna. Aywa. Allô. Axir a Dda Muḥ Smaɛil. Axir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Mehdi Dalji, ça va? Mehdi Dalji, lɛeslama-k, amek, ça va? Aql-aɣ, on dit ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. D acu i twalaḍ? D acu i twalaḍ di temlilit n wass-akini? Wallah, Dda Muḥ Saɛid, comme d'habitude, on n'a rien vu, dommage. Mais y a pas. Surtout la première mi-temps, on a raté complètement une mi-temps pour rien. Oui. Ad twaliɣ belli le recrutement de Boudebouz, ɣelṭen deg-s. Wallah, Dda Muḥ Saɛid, wallah, j'aurais aimé la somme as-fkeɣ i Boudebouz, ad awiɣ deux bons joueurs si championnat Lezzayer, neɣ un très bon joueur africain. Je vais mettre le paquet, ad awiɣ un joueur ad yawi la plus-value au niveau de l'attaque, parce que on a une faiblesse énorme au niveau de l'attaque. Dda Muḥ Saɛid, on n'a rien fait. On n'a créé presque aucune occasion, parce que les tirs de loin, c'est pas des occasions créées, non, c'est un essai. Oui, c'est un essai individuel. Tiri kan u xlaṣ. Tiri kan u xlaṣ. Ma tcacam ulac d akellex. Individuel, exactement. La, maca Dda Muḥ Saɛid, mi d-ssawleɣ, Nniɣ-ak a Dda Muḥ Saɛid, tu vas voir. Ma d as une équipe am CSC, neɣ am l'USMA, neɣ am Lmuludya, ur ten-nrebbeḥ ara di stade Amina. Akked CRB. Ma tecfiḍ, nniɣ-ak a Dda Muḥ Saɛid, parce que on n'a pas une équipe pour di stade Amina. Là où il y a l'espace, ayen aturkul. Ma truḥ une équipe organisée, ad terbeḥ dinna facilement. Oui. Donc, dommage. Absolument. Les années passées se ressemblent. Donc, le championnat ur nḍemmeɛ ara. Au moins, kan ad ilin, au moins, di le podium, au moins. On n'a pas fait un bon recrutement. Faut le dire qu'on n'a pas fait un bon recrutement. Donc, c'est les conséquences d'un bon recrutement, non, c'est les conséquences de la préparation. Même le recrutement, ma d-tawiḍ cinq joueurs étrangers, ur tnejḥeḍ ula d yiwen. Ijbed Rebbi, tamsalt-agi dduklen tlata. Yella le recrutement, yella la préparation, yella diɣen le coaching, akken qqaren akkenni, l'entraîneur ma d-yefk kra. Voilà. Hadi hiya. C'est un tout. Tlata leḥwayeǧ. Même l'entraîneur, hein. Voilà. Même l'entraîneur, ilaq ad d-yessken lɛilm-is amek. Ah bah oui, nekkini axir ad t-skecmeɣ d'entrée. Mais ouais, yettlaɛab ara bien. Yettlaɛab ara premier match, deuxième match, troisième match, il va exploser. Yernu axir ad t-id-teskecmeḍ d'entrée. D'entrée ma wwin-d le but. Umbeɛd tzemreḍ ad tuɣaleḍ en défense. Tfehmeḍ amek? Exactement. Mais ma yella teǧǧiḍ en retard, bac ad d-yawi le but, ça veut dire tu dégarnis la défense, avec un risque ad xedmen les contres, ad égaliser, neɣ ad rebḥen nutni. Donc, il faut d'entrée les bons joueurs, d'entrée ad ten-id-teskecmeḍ, ad d-awin les buts, umbeɛd uɣal à la défense, xdem une tactique pour éviter ad égaliser. C'est ça, normalement, la bonne tactique, surtout à domicile, hein. Dda Yidir, ma ṣab, muqel, Dda Muḥ Saɛid, ma ṣab l'opportunité d'avoir cinq licences des joueurs africains. Oui. Kečč anti d-tawiḍ, i wigad i tesɛiḍ di la réserve, ifen wigi d-wwiḍ. Netta, apparemment, yewwi-d wid yessen, yewwi-d wid yessen netta. Tfehmeḍ le problème? Mais ur d-yewwi ara, masalan, conseiller de bons joueurs, akka attaquant, il est champion africain. Netta yewwi-d wid yessen netta. Mais là, qu'il assume. Qu'il assume ses choix. Bien sûr, bien sûr. Imi tura le problème, ad iruḥ, c'est un problème, ad yeqqim, ad yeqqim terwi diɣenni. A Dda Muḥ Saɛid, acu d-mmektaɣ? Ḥennaci, Allah yerḥmu. Ma yili un match akkagi, la Coupe d'Afrique, ad k-yini nǧibu la Coupe d'Afrique ɣef wagi yemmuten. Oui. Ɣef ṛṛuḥ n wagi yemmuten. Oui, oui. Nekkni di Tizi Uzzu, nezmer même pas nerbeḥ ɣef ṛṛuḥ n wagi yemmuten meskin, accident, au moins un match de championnat Lezzayer à domicile. Absolument. Pour, bac à titre posthume. Exactement. Pour la dédier à lmerḥum-agi i yetweffan. Yemmut fidèle des couleurs n JSK. Oui, absolument. Wallah, asmi yella Ḥennaci, Allah yerḥmu, ad k-yini ad d-nawi la Coupe d'Afrique ɣef wagi yemmuten ssmana-agi. Wa tt-id-yawi. Absolument. Dommage. À chaque dernier, Dda Muḥ Saɛid, je vais laisser les autres appeler. On souhaite la JSK d'ouvrir le plus vite possible. Inchallah, inchallah. Nekkni i yettuɣaḍen a Dda Yidir, nekkni kan i yettuɣaḍen d'ailleurs. Tanemmirt-inek a Mehdi, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ǧǧiɣ-ak lehna. Bonne continuation. Slama. Merci. Voilà. Siwel-d tura, anwi, ala, ala, ttwaliɣ isem-ik, ala. Yeɛla, yeɛla, yeɛla waqila. Siwel-d tura, c'est le moment, hein. C'est le moment, tebɣiḍ ad tessiwleḍ, la ligne est ouverte. Aya yeɛla. Allô? Ay, ad k-in-siwleɣ d nekk. Tebɣiḍ ad k-in-siwleɣ? Ay, ssawlen. Azul, azul, lɛeslama. Allo, axir a Dda Muḥend. Axir, anwa d Yeɛla, yak, ur ɣliṭeɣ ara? Ah, Yeɛla si Bourges, si Fransa. Ah, ben, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Ah, ça va, labas, lḥemdullah, labas, lḥemdullah. Ah, lḥemdullah. Amek le match ass-agi, twalaḍ? Ah, akken i k-in-ketbeɣ, akken i leɛbna, normalement, ass-agi ad d-iban, mazal l'USMA. Wallah. Grande équipe, parce que tleɛɛeb championnat, Ah, finalement, walu. Leɛben les premières, balak sixième place, septième, ulac, akken yetsemma, ulac, ur d-banen ara. Yeɛni, muqel kan a Ɛǧaba, llan tlata au moins les joueurs n l'USMA, llan i la JSK. Bot, gardien, yella i la JSK. Cetti yella i la JSK. Buxencuc yella i la JSK. Ayen wayen gar tɛeǧbeḍ, tturaren mliḥ contre, même contre JSK, tturaren mliḥ. D acu i d lmeɛna-s-agi? Exactement. Exactement. Yerna normalement yessen lɛeb l'USMA, les entraîneurs l'USMA. Absolument. Yessen, et voilà, donc, ouais, tu vois, xesren akk les MCA, xesren akk CS, mazal l'USMA, mazal l'USMA, ad nexdem match nul. Je suis d'accord avec Dda Muḥend, ma akken d-tenniḍ akken ad d-nexser, ma nexdem match nul. Oui. Oui. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ur d-nexdem match nul. Surtout, voilà, deg les dernières minutes-nni, ad nexdem l'USMA. Wala, nekk ar ugadeɣ ad nexser. Ugadeɣ ad texser la JSK, yeɛni, honnêtement, mla yiwen n supporter ṣṣbeḥ akini, nniɣ-as, wala, ar ugadeɣ ad nexser s tlata neɣ rebɛa, nniɣ-as, xaṭer je suis pas vraiment sûr ɣef l'équipe akini. Ah, c'est pas parce que terbeḥ-d contre Biskra, teṭṭef-d izem deg umeẓẓuɣ. Ah, la, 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 xaṭer, il faut pas trop rêver, hein. Ah, oui. Ah, sɛiɣ lḥeqq a Dda Muḥend, d ṣṣeḥ, nekk nniɣ-as, si jamais nexdem match akk l'USMA yelha, c'est bon. Sɛan une volonté, nḥuss belli tella la volonté de jouer, et cetera. Mais il y a quelque chose qui cloche. Akka t-id-nniɣ uqbel, llan trois éléments. Yella le recrutement, est-ce que yelha neɣ xaṭi? Est-ce que tous les joueurs i d-recrutin d lɛali? Il faut pas oublier 13 joueurs i d-recrutin. Est-ce que lhan neɣ xaṭi? Tis snat, la préparation, est-ce que d lɛali-s neɣ xaṭi? Tis tlata, l'entraîneur, est-ce que yesɛa une bonne vision n terbaɛt neɣ xaṭi? Takini, ce qui est sûr kan yiwet lḥaǧa, tis rebɛa, d les supporters. Les supporters, ils sont toujours fidèles, ils sont là, xas tiswiɛin ad neqsen ciṭuḥ, mi ttuɣalen-d, ça, il faut le maintenir, ilaq ad ttuɣal. Voilà. D ṣṣeḥ, les supporters, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ttruḥun-d, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Voilà. Ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ulac, ulac, akken tebɣa mačči critiquer Ben Ccix, mais tettwaxdem pour les compétitions internationales, mais yexdem les championnats, yexdem les Coupes d'Afrique des clubs champions. Wa yexdem. D'ailleurs, ẓriɣ est-ce que tu dis, le championnat d'Algérie, entraîne, ẓriɣ est-ce que yewwi, non. Enfin, pour les compétitions. La prochaine fois, ad d-nawi akk d acu les titres i d-yewwi, la, ad ten-id-nawi, ad ten-id-nqeddem quand même. Ah, ouais, les joueurs i d-yewwi, voilà. Akken axir belli kan i yettwehim, ma yettcim, axir tamwila. Ilaq ad t-id-yessekcem au moins à la 70e minute. À la 70e, 65e minute, c'est bon. Mais ad t-id-yessekcem à la 85e minute, wala ma ilaq. Voilà. Ad t-id-yessekcem le début, le début, mačči la derrière, lhawen, c'est jeune, le bon joueur. Bien sûr. Akka, akka, ncallah. Akka, en tout cas, le champion, là, ulac, c'est normalement. C'est nexṣer, les MCA nexṣer. Voilà. Ṭṭmeɛ le championnat, faut pas rêver aṭas. Ah, wa championnat, va, ulac, ulac, wala ass-agi-nni, ulac, ulac, awd mi nexṣer. Xas yeɛni, le football, c'est comme une partie de football. Le championnat, comme une partie de football, il faut croire jusqu'à la dernière minute. C'est-à-dire jusqu'à la dernière journée, il faut croire belli la JSK tezmer ad tawi championnat. هذا ما كان. C'est un principe, le football. Yezmer lḥal, i la phase retour, ad d-tuɣal mliḥ, ad teǧhed mliḥ, ad terbeḥ, anda truḥ ad d-tawi les points, dagi ad terbeḥ les points. On ne sait jamais, hein, l'avenir, ḥaca Rebbi t-yeẓran. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, on sait jamais, exactement, tout est possible, exactement, d ṣṣeḥ, ẓer amek, exactement. Mais akken wala nekkini, ad s-iwɛer mliḥ, mais yezmer lḥal ad d-tuɣal, pourquoi pas, yezmer. C'est-à-dire pour les réalistes, pour les réalistes, ṭṭmeɛ cwiya kan. Ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Aywa, ṭṭmeɛ, wa, mais on sait jamais. Voilà. Yezmer lḥal, balak. Absolument. Tanemmirt-ik. Yak, ad ǧǧeɣ awal i wid i ɣ-d-ssawalen. Aṭas, aṭas i d-ssawalen, Allah ibarek. Aya, merci. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Aya, beslama. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt-ik. Voilà, donc, ad nkemmel, wi bɣan ad d-yessiwel, c'est le moment, bac ur nettɛeṭṭil ara kan, ɣef wid yebɣan ad ruḥen ad reyḥen, u nekkni diɣen i nebɣa ad nreyyeḥ ciṭuḥ. Ma yella wara d-yernun ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dagini nettkumunti-d le match la JSK akked l'USMA. Malheureusement, c'est un match nul i tkunsidé ass-akini terbaɛt la JSK deg unnar-is, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dagini di Buxalfa. Wagi d-yessawalen s unnar xaṭi. S WhatsApp xaṭi, s Viber, s Viber, siwel-aɣ-id s Viber, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ di Fransa, s anwi i d-yessawlen s WhatsApp, siwel-aɣ-id s Viber, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, aql-aɣ dagini yid-k. Siwel-d. Voilà. Azul, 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 lɛeslama. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, ça va? Tilli, yak? Ça va. Yelli-s n Bwira. Lɛeslama, lɛeslama. D acu i twalaḍ? Amek i tettiliḍ? Ça va, dinna i Bwira? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥend, neqqim akka, ça va, mais JSK ur tessefraḥ ara. Wallah. Ur tessefraḥ ara a Dda Muḥend. Mazal. Mazal, mazal ur d-tban ara mliḥ. Mazal, c'est la même chose. Toujours, toujours ur d-tban ara, ma madam mazal arbaɛ akk ur d-tban ara. Akka ara tt-nawi alma, non, la première phase aller. Ur qqar ara akkagi, on ne sait jamais, balak ad tbeddel akka kra n wussan ad tbeddel. Oh, ulac d acu ara ibeddlen, ulac a Dda Muḥ, chaque match ad neqqar ad ibeddel, chaque match ad ibeddel, ulac abeddel, ur nwala wara. Ulac. Oui. Ama tettwaliḍ deg wannar-ik ad tettratiḍ les points deg wannar-ik, ad tleɛbeḍ la défense. D acu-t ubeddel? Ulac abeddel. D ṣṣeḥ. C'est bon. C'est bon, amek ad tettreḍ les attaquants ad qqimen, ad d-tessekcameḍ les défenseurs di berra i ileɛɛeb? Mačči di berra, deg unnar-ik i tleɛbeḍ. Deg unnar-is ilaq ad iwet ad yerbeḥ. Bien sûr, iwet amek ara yerbeḥ, akka ara yaggad ad ixser. Eh, parce que iḥuss tarbaɛt-is ur tṣeḥḥa ara, en quelque sorte. C'est pour ça, hein. Iḥuss tarbaɛt-is ur tṣeḥḥa ara, donc il joue la défensive. Eh, c'est en fonction des équipes. Dagi ad teẓreḍ belli asleɣmay ulac, ur yesɛi ara la tactique de jeu, ur yeẓri akk anda, ur yeẓri tren, ur yeẓri anda ara yeddu. Amek ay tleɛbeḍ, le stade de la Hiberk yeččur, imferrǧen ruḥen s waṭas, keččini ay tleɛbeḍ la défense. Oui. Anida-tt l'attaque? D ṣṣeḥ. Neḥwaǧ 3 points deg wakal-nneɣ, neḥwaǧ ara après ad tetteffɣeḍ ar berra daɣen ad txedmeḍ, ad txesreḍ ya wissen match nul ya, mais ad tfarseḍ deg wannar-ik, win yebɣan ad yawi talɣuɣa, ad ifares les points, ur t-ittḍeggir ara deg unnar-is. Deg unnar-is ur ttruḥunt ara, ad d-irebbeḥ anda nniḍen. Ur ttruḥunt ara. Ad d-terbeḥ au maximum, ur d-terbeḥ ara, ad d-tawi match nul. Absolument. Amek annect-nni akk la Hiberk n yimferrǧen, ad d-tefkeḍ urar am winna, ad txedmeḍ la défense di tmurt-ik? C'est pas normal. Anida-ten les attaquants? Anida-ten akk wigad ileɛben l'attaque? Ulac. Yeqqim axrib, ẓriɣ, kemmleɣ ara deuxième mi-temps, yeɛni, a Dda Muḥ. Yekcem-d di dqiqa tis 85. Di dqiqa tis 85 i d-yessekcem. D acu ara yexdem les dernières minutes? C'est tout, xlaṣ. Yurar 10 dqayeq. Yurar 10 dqayeq. Ad yexdem l'attaque, c'est le début, ad yexdem l'attaque. Aql-ak deg unnar-ik ad tleɛbeḍ, mačči di berra, mačči deg l'USMA bac ad txedmeḍ la défense. Atan si Rebbi terbeḥ-d di Mustɣanem. Si Rebbi terbeḥ-d sin yiswiyen ar ulac di Mustɣanem. Couper, couper la communication. Azul. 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 Azul, azul. Hḍeṛ yid-k, sens lǧiha-nni nniḍen, sens lǧiha. Lɛeslama, sens anda tesmeḥsiseḍ akken i sens-it, thedreḍ yid-neɣ. Azul, anwa kečči? Wallah, Karim, Karim deg lɛaṣima. Karim i lɛaṣima, lɛeslama-k a Karim, ça va? Ça va, alḥemdulillah, Rebbi ad k-ihenni, kunwi ça va? Wallah, alḥemdulillah. Amek twalaḍ le match ass-agi? Wallah, walaɣ le match, nekk je suis un supporter de l'USMA, lḥeqq. Oui, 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 ɛeslama-k. Problème, normal. Oui. Normal, normal, mačči meckel, normal. Le match n wass-a iɛǧeb-ak, c'est bon? Wallah, ad k-d-iniɣ, JSK, JSK. Ben Chixa, Ben Chixa yugad, d agad yugad. Lukan rebḥen JSK. Wallah, d agad yugad, aḥeqq Rebbi, zemren ad rebḥen JSK. C'est-à-dire, l'USMA tḥuder Ben Chixa en quelque sorte, neɣ amek? Xaṭi, nniɣ-ak-id, yeɛni, nniɣ-ak-id, Ben Chixa, Ben Chixa. Ben Chixa yugad, yugad. Lukan yugad ara, lukan yekcem-d l'attaquant en premier, lukan imarki, tɛelmeḍ. Oui, oui. Netta iwacu yugad, iwacu yugad, iwacu yugad, axaṭer tleɛbeḍ deg stade, tesɛiḍ l'équipe lɛali, tesɛiḍ l'équipe n JSK lɛali. Oui. Normal, logique. Amek? Logique. C'est logique, yeɛni tura ad yeqqim akka tura, iwa iwweq, iwa iwweq, mačči ad yekcem les attaquants, iruḥ Beskra akka, yeqqel-d ar daya, akka, yeqqel ar Tizi Uzzu, akka, fehmeɣ ara mi. Bon, maɛlic, Beskra, maɛlic, maɛlic, Beskra, as-nini en dehors, à l'extérieur, à l'extérieur, maɛlic. À l'extérieur, mačči meckel. Mais deg stade-ik, deg stade-ik, je ne sais pas, je ne sais pas, ki wacu tugadeḍ, ki wacu yugad akka. Yernu les supporters qwan, ils sont bruyants. Yerna, ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi, JSK sɛan l'équipe d taxlaft. Wallah. Wallah. Teɛǧeb-ak? Wallah lɛaḍim, sɛan l'équipe, wallah, ma aḥeqq Rebbi d taxlaft. Eh ben, eh ben. Mais tɛelmeḍ, yesɛa la confiance, Ben Chixa. Ben Chixa mazal yeṭṭef, yettagad, yettagad, yettagad les supporters, yettagad, yeɛni, ma, je sais pas, amek. Oui, hein. Ah oui, ah oui. Lukan yugad ara, lukan yugad ara, rḥem baba-k, tmurt-ik, kečč ad tleɛbeḍ en défense, ad tkecmeḍ les défenseurs, wanda-t l'attaquant, wanda-t? Les attaquants, wanda-ten? Oui. Ɛla balak l'équipe-a, ḥeqq Rebbi, l'équipe-a n championnat. Kedb ɛlik, puisque aql-aɣ nلعب deg Lezzayer, mačči deg Barcelone i nلعب, deg l'Espagne, nلعب deg Lezzayer. Mouloudia, la preuve, la preuve. Mouloudia, atan tɛell nul deg 5 juillet. Absolument, ouais. JSK ɣelben, ɣelben Beskra, nuni ɣelben nul disen. Absolument. Beskra t'impose-as i 5 juillet, i Lmuludiya, un match nul. Amek? Beskra texdem d Lmuludiya 5 juillet, ulac ar ulac. Ulac ar ulac, JSK rebḥent nnina. Eh oui. Ih, tɛelmeḍ d acu yettagad, d acu yettagad Ben Chixa? Ben Chixa yettagad les supporters. Ah oui. Yak Ben Chixa yella yeṭṭef-aɣ yakan nekni, yella yeṭṭef-aɣ nekni, yella yeṭṭef l'USMA yakan. Absolument. Yak nekki, Ben Chixa yettagad les supporters. Oui, oui. Yettagad, ma yelɛeb yettergigi, yettkam ara, yekkat ara, xḍa akin, axdem, axdem, a xuya, axdem l'équipe-inek lɛali. Ma txesreḍ, non, maɛlic, ma tefkiḍ kullec. Oui. Kečč teqqimeḍ deg l'arrière, teqqareḍ, iwqi marki wa, yettmarki ara waya. Lameɛna s leɛqel kan tura, ncallah, ad bin, ncallah, ad bin. Ncallah, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Akka ya gma. Tanemmirt-ik. Akka ya gma. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Saɛid Karim. Tanemmirt. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, ma d abya i d-inim diɣen le point de vue-nwen ɣef, amek i s-qqaren, ɣef l'arbitre. L'arbitre, yeɛni, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Alo, Allah yesselmek. Lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Mselxir a Dda Mḥend Saɛid. Mselxir, lɛeslama-k. Anwa? Allah yesselmek. Si win yettcatin yid-k, Yeḥya Iḥeddaden. Yeḥya Iḥeddaden, lɛeslama-k. Ça va? Vous allez bien? Wallah, ça va, wallah, alḥemdulillah, i kunwi, ça va? Ça va, alḥemdulillah. D acu ad d-tiniḍ ɣef lmatch n wass-akini? Lmatch n wass-agi iruḥ-aɣ gar ifassen-nneɣ. Ah oui, grâce à Monsieur Ben Chixa. Oui. À chaque fois nettcatti, à chaque fois ad nekteb, à chaque fois nhedder belli ka weddi l'équipe-nneɣ nekkni, ilaq ad yili Axrib Belḥlu c'est un titulaire. Oui. À part entière. Oui. La JSK a raté waḥed trois buts dans les 5 minutes-nni i d-yekcem Axrib Belḥlu. Absolument. L'USMA a souffert sur la gauche, mi d-yekcem. Oui. Netta, il veut pas le faire jouer, et il a cinq défenseurs de Tizi Ouzou, on dirait même un lab normal. Oui. Donc, wallah, ma neẓra, ma neɛlem. Donc, ass-akini, c'est un semi-échec, akini i Tizi Ouzou, la responsabilité-ines d Ben Chicha. C'est Ben Chicha. Ouais. C'est Ben Chicha. Il n'y a pas quelqu'un d'autre, parce que ça t'a la décision. Mais là où je décide, quel est cette fois. Oui. Donc, c'est lui qui décide, ilaq ad yesleɛb. Bon, nekkni ur d-nehder ɣef les joueurs. Bon, mis à part Boudebouz qui n'était pas en forme, les autres joueurs, ils ont donné ce qu'ils ont pu faire. Oui. Leɛben mliḥ, surtout les défenseurs, les cinq titularisés. Oui. Ama d Koné, ama d Ben Zayed, ama les autres, ils ont bien joué. Oui. Mais ma tleɛbeḍ à domicile, tleɛbeḍ pour gagner, il faut faire jouer les attaquants. C'est que normalement, c'est le match n Rǧem akked Axrib. Tous les, la Boudebouz, la Boualia, la rien du tout, ya Rabbi. Oui. Ad d-isekcem Boudebouz, ad d-isekcem Lḥemri, Rǧem akked Boualia, ad ten-nerbeḥ avec l'art et la manière. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Ma sɛiḍ yiwen am Babacar Sarr-nni di tlemmast, netta d Ɛemric ɣelqen lmilyu, ɣelqen-t, ulac la balle ur tettɛeddi ara akk. D ṣṣeḥ. Mi sin yid-sen ɣelqen lmilyu. D awal lɛali. Ur neẓri ara d acu i yebɣa ad yexdem. I l'arbitre, d acu i twalaḍ i l'arbitre ass-akini? L'arbitre, il a bien arbitré, mis à part quelques erreurs, kagini ur ttbanent ara, ma ur meqqrit ara. Akka, bon, l'avertissement, un avertissement. L'avertissement n Boualia, mačči d lbaṭel? Oui, c'est un avertissement mérité, a Dda Muḥend. Yefka l'avertissement pour la faute, yefka-as pour la contestation. I la contestation, mačči d la contesté, yectka-yas, yectka-yas. Mačči d acetki, yerfed ifassen-is, yerfed ifassen-is, c'est une manière de protester contre la décision. La décision est prise. Oui. La décision est prise, yezmer ad yuɣal ar deffir. Yefka-yas coup franc. Tura yella neɣ ulac coup franc, winna c'est autre chose. Mais dans l'ensemble, il a fait un bon match. Il a maîtrisé la partie, am akken i s-yehwa. Neɣ quelques erreurs akka-agi d timecṭaḥ, des petites fautes i la JSK, am le tacle-nni yellan ɣef Ḥamidi, am, enfin, ça peut passer. Il n'a pas fait de grandes erreurs. Eh ben, tant mieux. Ass-agi nekkni ak-qqareɣ, cuf, kullec yelha. La ttnat leḥwayeǧ ur lhint ara. Ila uqcic-nni yemmuten fell-as yeɛfu Rebbi deg ubrid. Oui, d awal lɛali. D ṣṣeḥ. Ila wayen yexdem Ben Chicha. Oui, oui, malheureusement. Lha, uma les supporters, wallah ɣir. Malheureusement, voilà. Malheureusement. Absolument. Akka, a Dda Muḥend, tanemmirt. Ma bɣan ad d-inin. Voilà, tanemmirt a Yeḥya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Aya, beslama. Tanemmirt. Donc, ihi, ad d-nini ɣelṭeɣ di l'arbitre, mea culpa akken qqaren, surfut-iyi ma ɣelṭeɣ di l'arbitre. Icba-yi-d Rebbi, le fait i contesté akken, mačči d contesté, yenna-yas iseɣleḍ-iyi, iseɣleḍ-iyi, mbeɛd yenna-yas, yerna-yas un avertissement. Yesɣelḍ-it, yerna-yas un avertissement. Donc, voilà, d acu ara d-nini, dinna yecba-d Rebbi nekkini, am akken, c'est injuste, c'est un avertissement injuste. Wa ma t-yessefham awal sin, u xlaṣ, hada hiya. Ulac fell-as, l'arbitre, il fait partie du jeu. Voilà. Anwa i d-yessawalen? Azul, azul, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Azul. Allô. Azul, oui, lɛeslama. Allô. Oui, oui, lɛeslama. Yesselmek. Oui. Yesselmek. Anwa i d-yessawalen? Oui. Anwa? D Meqqran deg Fransa. Meqqran i Fransa, lɛeslama-k a Meqqran. Arezqi deg Fransa. Lɛeslama, lmatch ass-agi? Lɛeslama. Walaɣ-t. Ih. D acu ara ɣ-id-teḥkuḍ fell-as? Eh ben, de toute façon, d acu ara d-iniɣ, ad d-iniɣ kan, les matchs ttɛeddayen, ils se ressemblent, kif kif, am win i neẓra tikkelt iɛeddan, i neẓra tikkelt-agi. Les huit matchs i neẓra, neẓra-ten. Oui. Nekkini ur ẓriɣ ara amek tous les supporters de la JSK ẓran belli Axrib, c'est un grand joueur, il faut qu'il lui donne du temps pour jouer. Oui. Mais bṣaḥ, ḥaca l'entraîneur, ḥaca Ben Chixa ur t-neẓri wara. Ḥaca netta, ḥaca netta ur t-iwalan ara. Ben Chixa ur t-iẓri wara. Oui. Tura, ur neẓri wara amek, mais à 85e minute, ilɛeb 10 minutes, il a créé deux occasions. C'est vrai ou pas ? Oui, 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 d ṣṣeḥ. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, tesmeḥsiseḍ ar wanda nniḍen. Il a créé deux occasions. Oui, oui. Il a créé deux occasions. Ini-yi-d alufan, ini-yi-d, par exemple, alufan une demi-heure i yelɛeb, neɣ acḥal les occasions i yezmer ad d-yawi. Yezmer ad d-yawi des penalties, yezmer ad d-yawi, nekkni, ḥaca Ben Chixa ur t-neẓri wara. Oui. Netta la paire Axrib d Berkan, normalement, akken ara lɛeben, akken ara lɛeben. Nekkini, je me demande, le Water Boualiani, yessekcam-it-id, c'est pour aider les défenses adverses. Nekkini, à ma connaissance, c'est pour aider les défenses adverses. Mi ara yeṭṭef le ballon, soit yessufeɣ, soit yedyar, soit jamais ad itiri au moins à côté. Au moins ad yessexleɛ le goal-nni. Ɣas ur yettkadri wara, au moins ad t-yessexleɛ. Ilaq ad smeɣren les bois. Ilaq ad smeɣren les bois. Smeɣren-as les bois neɣ ur ssemɣaren ara, yessufuɣ-it-id, neɣ yettarra-d le ballon-nni, au lieu ad itiri ar les bois, yettarra-t-id tiririt, yettɛawan la défense. Oui. Donc, nekkini, je ne vois pas, nekkini, je ne vois pas l'utilité-ines. Tura, Allahu aɛlem. Akka. Balak netta yella kra i yeẓra deg-s. Nekkni ur t-neẓri wara. Mais lumeɛna, je crois que ça suffit. Huit matchs i yelɛeb, imarki un but, yernu winna ur yessen amek i s-d-tezher, parce que Boudebouz yefka-yas-d une passe lumineuse, akka am tinna, alufan ur tt-imarki wara, c'est flagrant. D ayen i yellan. Hein ? C'est flagrant. Tura d acu ara d-nini? Tanemmirt a Meqqran. Ulac. Et puis les duels, tous les duels, i neẓra, il les a perdus. Il a jamais gagné un duel. C'est vrai ou pas ? Enfin, d ṛṛay-ik. Nekki, enfin, d ṛṛay-iw, nekkini d ayen i ẓriɣ, ur ẓriɣ ara ma ẓran akk medden, il n'a jamais gagné un duel. Allah ɣaleb, d acu ara d-nini tura? Aql-aɣ mkul match ad nettaṭṭaf tiɛebbaḍ-nneɣ. Oui. Alamma ifuk lmatch. Voilà. C'est malheureux. Terbeḥ. Voilà, c'est malheureux, c'est malheureux, mais akkagi. Akka. Je ne sais pas, nekkni nesɛa une bonne pépite de joueurs. Ilaq ad lufan i s-nefkin kan akka quelques, au moins les pourboires, hein. Mačči lexlaṣ n iberkanen akkit, alufan i s-nefkin les pourboires kan gren-ten-id, au moins, alufan, nekkini, à ma connaissance, alufan, aseggas-agi yusa-d, ilaq ad t-id-iformi l'équipe-ines pour l'année prochaine. Ya sidi, i tura. Winat isem-is ur s-nṭalab ara ad ɣ-d-yawi, inat le championnat, nṭalab kan ad d-iformi l'équipe-ines, ad d-icomposi l'équipe-ines, au moins avec les jeunes. Oui. Les jeunes de la JSK, parce qu'il y a une bonne pépite de joueurs quand même, hein. Il faut leur donner une chance. Absolument. Ilaq ad yebnu l'équipe-ines aseggas-agi pour l'année prochaine. Tanemmirt a Meqqran. Iruḥ yewwi-aɣ-d, iruḥ wwin-aɣ-d les joueurs à coup, iruḥ wwin-aɣ-d les joueurs à coup de milliards. Allez, tanemmirt, ṣaḥit. Tanemmirt-ik a Meqqran, merci mi d-tessawleḍ, merci pour la participation. Tanemmirt. Ṣaḥit. Aya, ɛla xir. Allez, merci bien. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt. Ɛla xir. Inchallah. Ṣaḥa, aya, merci. Donc, ad wen-id-fkeɣ kan la huitième journée, ass n lexmis Lmuludya n Wehran terbeḥ Sṭif 1 yiswi ɣer ulac. Iḍelli n wass n lǧemɛa Cclef terbeḥ Lbeyyeḍ 2 yiswiyen ɣer ulac. Paradou terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac zdat l'USM Xancla di 5 juillet. CSC terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Uqbu. Aqbu, malheureusement, i ixesren timlilit tis snat d'affilée, yiwet à domicile, bien sûr. Umbeɛd, yella-d lehdur ɣef temlilit akini, il y a un hors-jeu n CSC, malgré ça, wwin-d le but, iqbel-it umfarag. Ass-akini, la JSK, donc, texdem match nul nettat d l'USMA 0 ar 0. Muludya n Lezzayer texdem 0-0 nettat d l'US Biskra. CRB terza ar l'US Mustɣanem, terbeḥ-d 2 yiswiyen ɣer ulac. La JS Saoura terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac, akka tettwalim dakini. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef la journée-akini, malheureusement, encore une fois, la JSK ruḥen-as snat tneqqiḍin. L'essentiel, bien sûr, ur texsir ara. Wa yeqqar-ak yella ṭṭmeɛ, wa yeqqar-ak ulac ṭṭmeɛ. Ad nwali, ad nwali, bien sûr, d acu les matchs tura i d-itteddun. Timlilit i d-itteddun, justement, la JSK ad terzu ɣer CRB. Timlilit n wass wis 9 n Tilɣuɣa ad terzu ɣer CRB. Wa turar dihina, donc, ur neẓri ma i 5 juillet, neɣ i le 20 août, neɣ Nelson Mandela. Donc, d wagi d le programme i d-itteddun, JSK CRB, le prochain adversaire n la JSK. CRB terbeḥ-d ass-akini i Mustɣanem, 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, voilà. D aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ad wen-iniɣ ar tufat, ad d-nemlilet azekka, ad d-nawi les réactions, surfet-iyi, ad d-awiɣ les réactions azekka, bien sûr, Ben Chixa, ma ffɣent-d deg yiḍ akini, ad d-nawi le sonore-ines, ad nẓer d acu ara d-yini ɣef temlilit n wass-akini. Ma yella ur d-ffiɣent ara ass-akini, azekka ad tent-id-nawi, c'est des déclarations publiques, hein. Donc, ttawin-tent-id rradyuwat, tiliẓriwat, c'est la même déclaration, c'est pas des exclusivités, sin yiwen, wwiɣ-tt xaṭi. Tagi, c'est un sonore, même la JSK, zzman, la communication de la JSK, tpartaji-tt pour les fans, bac ad slen d acu i d-yenna Ben Chixa neɣ imḍebber nniḍen n terbaɛt n la JSK. Donc, ass-akini, ce qui marque ass-akini, la journée n wass-akini, bien sûr, akka wen-id-nniɣ, tamezwarut tebda temlilit s uṭreḥḥem ɣef ṛṛuḥ n Racid Mexlufi, amyurar ifazen iɛeddan, bien sûr, iɛeddan di l'équipe nationale du FLN, akked daɣen d yiwen umferreǧ n Kabylie Boys, Ultra Boys de Kabylie, yewweḍ leɛfu Rebbi d yiwen ubaxix n ubrid. Yella-d daɣen ass-akini yiwet n tejmilt i yuɣalen i umyurar amenṭag n la JSK, i d-yeǧǧan isem-is Naṣer Bouiche, akka tettwalim dakini, anda rran-as tajmilt uqbel ad yebdu le match, fkan-as même un soulier d'or, akkagi, dakini, sɣur la JSK, donc d aselway n la JSK, Uld Ɛli Lhadi, i s-yefkan le soulier d'or-agi i Naṣer Bouiche i tettwalim akka dihina, i yuklalen, yeɛni, les prix-akini, d acu kan, nenna-yas, ayɣer la JSK, acḥal iseggasen deg wasmi iruḥ, ayɣer imḍebbren n la JSK ur ssawlen ara ad t-id-awin, Ma yewjed, tura ma yeṭṭef-it lxedma-s anda nniḍen, i Fransa neɣ i ḥedd tmura nniḍen, ad t-id-awin, ad iɛiwen la JSK, ad iɛiwen imenṭayen n la JSK, ad sen-imel la manière amek yetturar. Naṣer Bouiche, quand même, yeǧǧa-d isem-is di ttarix, bien sûr, le football national et même le football africain, yewwi waqila un soulier d'or neɣ quelque chose comme ça, mbeɛd ad nuɣal avec un portrait-ines ar zdat. De toute façon, la JSK, la page officielle la JSK, xedmen-as-id un entretien, long entretien, anda d-yesmekta akk zik, asmi yetturar, ruḥet ad twalim le reportage-nni yelha, d lɛali-t. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ur ẓriɣ ara wakini i d-yessawalen. D aneggaru mi ara d-nsel. Azul, azul, lɛeslama. Lɛeslama. Azul fell-ak. Lɛeslama, kan i wa d-yessawalen. Ça va, Dda Muḥend, labas, kni wara. Amek? Nekk Meṣṭafa si Tizi Uzzu. Eh ben, lɛeslama-k a Meṣṭafa. Oui. Amek twalaḍ lmatch ass-a? Twalaḍ lmatch ass-a? Anɛam? Nekk twalaḍ lmatch ass-a? Ah, walaɣ-t a Dda Muḥend, walaɣ-t, walaɣ-t. Acu, c'est la montagne qui a accouché d'une souris. Ah oui, hein? Ah, wa, ulac a Dda Muḥend, le fond de jeu, ulac. C'est la même chose, akken i d-yenna Wnas Yellina, yesɛa lḥeqq. Tura, qqaren-ak yiwen ma yili, qqaren-ak ma yili yiwen ur yettemsefham ara akked taddart. D netta kan ay yeddmen lqecc-is ad iruḥ, mačči d taddart ay iruḥen. D ṣṣwab, d ṣṣwab, oui. Ay, yeɛni ttemsefhamen ur ttemsefham ara? Allô? Ah, truḥ la connexion. Diri-tt la connexion-inek. Diri-tt la connexion-inek, a Meṣṭafa, ad k-iniɣ tanemmirt imi d-tessawleḍ. Nekni ad neḥbes tadwilt, newweḍ-d ar taggara-ines, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.